Sakantiko namchaksoa. Da·alde mondoli calendar tarina, Damalgre mondolini calendar-ko tarina, photo ka·na ruramkuna. 2024-ni calendar ong·gen. Aro ian Damalgre mondolini calendar ong·gen. Ia photo-rangkode mesokatjanajok. Iaba na·simangna badia badia biapko ka·akode na·simangna mesokatna man·gen. Igina badia badia biaprangko photo ka·gen, kode na·simangna mesokatna man·gen. Iaba photo-kode mesokatna man·jawa, na·simang calendar-niko, calendar brejoko nikna man·aigen. Mane calendar-ko chinga bang·e tarigen. Haida man·a dipete chinga gipin gipin biaprangba palna jotton ka·gen. Aro Damalgre bajarangoba palna man·gen, palgen. Sotmorangsan palaigen chinga. Da·ode photo ka·na re·chengkuna biaprangko. An·seng baengjok. To mirang ge·mananigimin an·sengjok. Biaprangde bilongen sindikdik. Diba calendar-rangnade haida moba jakon. Diba gipin biaprangko niangna. Iangni buning ga·sugijakba bia. Christmas-na kusi ong·suengjokna da·on. Biaprang robanigimin. Tangarang bang·e chimo suengjokna. Ye break, camera chiko. Ya. Christmas-na kusi ong·suengjok, bilongen an·seng suengjokna. Mirang ge·mananigimin, an·seng tangsek dildil ong·banigimin, an·seng suenggipa ia. Iade Anggalgre Hanging Bridge. Ianora biap nama dongama dongjawama. Photo ka·na. Notice board-ba tapade. Biapde an·cheba. Inde cham·aengjok. Cham·aengjok aroba ia. Ayao. Iba photo ka·ede nina nangnawa. Mane chinga nambatako ra·gen photode. Diba ka·e niaigenkoba. Pickup-ming diesel auto-de man·a, iko altuin. Inoba, aha, aiwa, chisama neng·taknajok. Ganol chisama neng·taknajok. Ripengrang, na·simangoni saoba camera error ong·ao tarina man·gipa dongama? Ba nike, banoba nike tarigipa biaprangko nikama na·simang? Ma·sio aganatpabo, maina anga camera ge·sa error ong·ao tarina man·jaenga. YouTube-niko nimna tarinade man·gen. Indiba on·tisa bosturang chungja, mamung bostu dongja, aro risk ra·na nanggen. Maibakai nosto ong·jokode ian dongjajok. Tarinade man·ja. An·ching nosto ong·akode Tura Guwahatirangode. Uni gimin saoba Guwahatirango camera servicing ka·gipa aro error ong·ako tarina man·gipa dongode, biapko nika ong·ode, dokanko nika ong·ode, na·simang comment-o angna ama watpabone. Uiatpabo. Jedakon anga camera ge·sa dongbako, error ong·bako tarina man·gen aro servicing-ba ka·na man·gen. Turade dongja, anga sing·jok. Indiba haida Guwahatirang na·simang saobarang nika ong·ode ne. Ning·jok da·o ia, biap sandienga. Biaprang sandiengachim photo ka·nanina. Dongkujaenga, nikkujaenga. Aino cheni takna namgende. Mise rongba rongtala. Ide Anggalgri songni waiting shed. Anggalgri song ide. Ide da·o November jarangode inode bisual tangsekgilgil rimite balako nikna man·a inok. Ia gikete. Mane bisonde bisual guna gisik nanga. Anggalgri song. O, bibalengjokde ia. Ayao. Uncle bibalengaha. Ia. Isi bijong ba. Ia an·chingni arako cha·nagipa uncle. December, January, February-rango cha·gen iakode, uncle-kode. To bibalsoengjok ia. Chingni mondoli gilja nok, ripengrang. Chingni Damalgre mondolini Damalgre gilja nok. Mondoli gilja nok. Gital rikengjok. Gital rikengjok. Na·simangnaba mesokatgen. Maidake mancha rikenga. Ianonan sokbagen jokode. Iarangonan sokbagen. Biap bang·en dongenga. Ba rikmanjokosa. Gilja nokni bimangko nika nokniba da·ode a·bachengmiting. Aya. Ya. Ding·ara, salni ding·ara. Eyo. Mondoli, ia, digiba donga, iwa. Chu·jok ede, mandenirang batahajok. Office. Ian office, indiba mande dongjakon. Do·gachipa. Ia. Digi. Ia digi rikengjok. Iano bon·kugen. Room-de. Aro uachina rikanggen, mikkangchina. Ia ka·machiko nisrangna ripengrang. Ka·machiko nisrangna ripengrang, ayao. Chiba bomangpajokde. Ia. Mondoli office chingni. Kata bilsi ong·engjok. Ia office-de. Kata bilsi ong·okai. Darangba dongjakon. Ka·sinachim ia. Dongtokja. Chiko niatin nina. Digiko niatin nina. Ia digi. A·tok. Longin bang·a inode. Gode chitpangjoko March, April-rango rim·ronga. Ia bilsiba rim·a, ia anga re·bajajok, indiba haida ia bilsi mikkang bilsirang tange name dongaode, na·tok rim·ani somoi anga re·bagen. Na·simangna na·tok baita bang·a, iako mesokatna. Chitpangjokode rim·a ianikode, March, April-rango. Bilongen an·senga ripengrang, basakoba na·simang napena sikode napangaibo ia sorokba sepang. Iako chinga photo ka·e donna nanggen. Ambinona. Uni mena gimikan photo ka·e donna nanggen. Gitimse ding·angasengjok. Ine ripengrang pamong darangba dongtokja. Office-o bachiba re·angtokakon. Do·gade kulia. Na·simangna pamongba mesokatna man·genchim. Chini mondolini pamong sakgittam donga. Women's-ni saksa, general-ni sakgni. Ia kema ka·bijok, na·simangna mesokatna man·jajok do·ode. Aro re·na nanggipa biap dongkuenga. Dobolek re·kugen da·o bajar napkemna. Video-ko na·simangna kan·dik kan·dik dake mesokatengjok. Ne. Iade Rerapara Baptist Church. Krima number 6 man·aha bisongde. Ide Dobolekde. Usa. Ini bagitan re·genok, ramako da uijaengjok. Ua, Dobolek. Inona re·gen da·o. Photo mu ka·na. Ia gita rama donga, ia gita re·gen. Ua, Jamatalona inina. Ayo. Sal ding·angasengade, heng heng pil·e ding·enga. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ringde gadona man·gen, indiba badi gadoanggen, gimikan buring dikara. Ada da·o tari bisong ringde gadojakon. Ua chisa, ua gitan tong·igen. Do·ode cha·ani cha·chengna bajarniko ra·bakbako. Ya. Ide Turani ong·gen. Do·chi. Ide Sting aro chi. Marokom ong·gen, indiba da·al tari gitalna. Turi toaigen, namde namkaia. Indiba bakkolkosa ra·na ja·mamung, indiba ra·bajajok. Bakkol on·atbo onora. Jakchi melmelesa on·a dakenga, ra·basengjajok. Mel kepaniko jakkalna nangaro. Jakchi melmela, kamchi ripaka, chin bili on·a dakbonga. Ra·bajajokna plastic packet-ko alamla. Rongtaljaoba, rongtalba, ja·ai noknina. Yo, me·plak bade subanga. Ini kire bajok. To ia chi re·angna man·gen man·jama. Chi sepa onara. Itin katangjok. Ide gong. Lungin dika ide gong ine aganekode. Dakrangode chipu jadrangba nape donga. To man·gen man·jama. Neng·de neng·engjok ade. Cha·man ringmani baplaoniba. Titi, titi, titi. Titi, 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 titi. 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 Yao, kasuai de. Sidari de. Kasu mata jok. Chuan. Wow. Dakpile suajok yao. Au naskatai jok de. Hei. Au naskatai jok. Au. Wah. Longen auna su·gen de. Auna su·ataijok. Bara dongode, gamcha dongode. Au, we chotole nokmang. Do·orang dongjade. Do·o mangsaba jrue rok nikja. Gadoe ringo gadoe ine skaming. Ibo naman joma. Mandekon niktokja. Do·orang cha·ame rokoba nikja. Kada salonganigimin dongjakon. Pilak bibalko photo ka·nanoba balgaoan dongja. Gimikan dike chong·ba gita kemna, balna chong·ba gita rakbararasa. Kada anga chanchia pring attamrangsan song balgaoekon. Tode gimikan balgaoan dongja. Do·orangba dongja, photo ka·na man·genmang. Nikimna ian Double Lake ripengrang. Bil. Damalgre bil ine aganekon, skangde, indiba, baskobade agana, indiba agana, Damalgre bil ineba agana, Double Lake ine agade aganbatane. Double Lake. Indiba ia Damalgre Rerapara area-o donga. Tode do·orangba dongja. Mamingkon maiko photo ka·gen, photo ka·nian dongja. Ringo re·naba chipakde ringan dongjajok, baksa chipaksa dongamang, ua chipaksa. Ia jol chipaka ringde bang·amang. Ia chipaka dongjajok. Mandeba dongja. Grip chichang. Anga chanchia iade an·ching Garo Hills-oba number 1 bilrangni gisepone. Bilrangni gisepo dal·batgipa bilde. Garo Hills-ode ian number 1 ma number 2 maiko namede ma·sijaba. Indiba number 1 ma number 2 ine knaiko. Aro banoba dongakon dike bil dal·gipa. Indiba ian manderang bang·bataikon number 1 ine aganaia. Dakpile bilonge dal·aide ua chi a·raktipgijagipa chisa. Bilsa, chibolsa. Garo Hills-o bilrangni, chibolrangni gisepo dal·batgipa ian Damalgre bil ba Double Lake. Double Lake inesa aganaikode. Aro niken skangni aba agana. Baskobade manderang Damalgre bil ineba aganaia. Iba Double Lake. Ian Garo Hills-o dal·batsranggipa number 1. Number 2-de badiaba biapo dongana haida, South Garo Hills-o badia dongachim Siju sepangora, mai man·gipa songchim. Skang ABDK soba ong·gipa. Gualachok. Ia joloba donga. Chanchina. Jekta chanchineba sokbajajok, ua songni bimingko skode donge agatna man·ja. Karukolma meba konde. Ia Sijuni Baghmarana re·angpao rama donggipa skang ABDK ba soba ong·chukino. Karukolma meba minggipakon. Ini bil damsa donga. Ide number 2 ine agania. Ma number 1, ma ia number 2 maiko namede u·ijajok. Indiba ide bilde ua chi a·rak pangna jolna tipgijagipa mingsingnaikode. Manderang dingtang dingtang biaprangoniba nina. Ini photo ka·nanon do·o mangsaba dongja. Aplap balsaba balgaoba dongja, on·tisa silkala man·baba dongjajok. Dingna ripengrang ianon video-koba dontongainok, nokchi re·pilainok. Nisoenggipa sakantikon, na·simangni angni video-ko nisoanina, makode photo-rangkode mesokatjajokne, ge·sa ge·gnisan mesokatainjok na·simangna. Jekon anga calendar-na photo ka·achim. Aro iarangkode haida on·janaba donga calendar-oba. Chinga bang·e on·jawa calendar-ode. Indiba calendar-kode bang·e palgen. Na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela aro bye bye.